Abakukunda Museveni mwimukye mute emikono tureebe. Museveni oye! Museveni oye! Muhoozi oye! Kangwagye oye! Bukanga oye! Toyota oye! Mwebare munonga munteerere abantu aba engaro z'amaani munonga munonga. Eky'okubanza kya byona mwebare Abanyabukanga, mwebare Abanyandinzi, mwebare, mwebare, mwebare. Ahabwe okwija benyabwingi mukaija mukareeba eki n'ekintu kihango. Eriizooba omu ndinzi twasiibamu na sente nyingi. Buri kintu kyona omu maduuka gaitu, buri kintu kyona ekirikuguzibwa aha kyagura. Ekindi kyakabiri nk'endinzi twatunga dormitory y'abaishiki. Omwana w'omwishiki owaahikize emyaka ey'okuza omu nshonga yaatunga paadi abaana abari omu mashomero. Mbwenu niinyenda ngu okwekunda oku twine omuri Bukanga n'okusiima. Waaba noomanya kusiima, reka tusiime Team Chairman MK Project ahabwa rukundo na sapooti ei baateereza. Mwebare munonga niinyenda kusiima bagyenzi bangye. Yes. Honourable Alex, Honourable Nathan, Honourable Kajwengye, Honourable Maizi Marungi and Honourable Arinaitwe Rauben owa Isingiro South. Mwebare munonga, owa Isingiro West, I'm sorry. Bagyenzi bangye nyi tinkwenda kutwara obwire bwingi, nyenda kusiima Chairman Toyota na tiimu ye ahabwa rukundo. Team Chairman, Team Chairman! Team Chairman, Team Chairman! Mwebare munonga, niinyenda kubaheereza obu babaramukyeho kakye. Itwe ogwaitu n'ogw'okureeba ngu twaheereza ebirabo General Muhoozi na tiimu ye ahabwa rukundo ei batuheerize. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani, nooza kwikiriza ngu nyine amaani. Nyine amaani, nooza kukakasa ngu nyine amaani.